ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯏꯟꯚꯦꯁꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ, ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ, ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯌꯥꯏꯈꯣꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯄ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯕ, ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯐꯅꯕꯗ ꯈꯟꯖꯕ, ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯛꯇꯅ ꯈꯪꯏ꯫ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯏ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯩꯅꯕꯤꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯣꯠ ꯃꯥꯟꯅꯔꯛꯇꯕꯅ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕꯗꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯍꯤ ꯂꯥꯡꯕ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯇꯨꯡꯂꯝꯆꯠꯇ ꯃꯤꯅ ꯁꯛꯅ ꯁꯣꯟꯅꯍꯧꯅꯕ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯏꯁꯥꯗꯁꯨ ꯇꯦꯛꯁꯟꯍꯟꯖꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ? ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯔꯩꯌꯨ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯍꯜꯂꯤ? ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇꯅꯦ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯖꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯅꯨꯄꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄꯛꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯐꯕ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ, ꯃꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ, ꯄꯪꯉꯤꯔ ꯁꯤꯡꯉꯔꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ? ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯣꯠ ꯆꯥꯅꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣꯕ? ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯃꯥꯅꯤ, ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅꯤ, ꯀꯩ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩ ꯄꯤꯁꯛ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ, ꯃꯤꯡꯅ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯀꯧꯏ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯆꯍꯤꯁꯦ ꯏꯆꯦꯅ ꯈꯔ ꯍꯜꯂꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯎ, ꯐꯤꯗꯥꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯄꯤꯁꯛꯇꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯦ? ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯄꯤꯁꯛꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯇꯦꯗ, ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅꯅꯦ, ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕꯒ ꯁꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯃꯊꯧꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯟꯖꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯗ, ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡꯒꯤꯅꯣ? ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯏꯆꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯈꯔ ꯁꯤꯟꯕꯤꯗ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗ ꯄꯤꯁꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯁꯨ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯦ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯁꯤꯅ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯍꯧꯕꯗꯅꯦ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅꯕ, ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤꯅꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ, ꯋꯥꯠꯂꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯊꯕꯛꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯃꯛ ꯑꯩ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯦ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯦ, ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ, ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ, ꯏꯀꯨꯠ ꯆꯥꯕ ꯏꯃꯧ ꯑꯃ ꯊꯤꯕ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯏꯆꯦ, ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯇꯠꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯇꯠꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯏꯕꯦꯂꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦꯀꯣ? ꯍꯣꯏ, ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ, ꯄꯣꯠꯂꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯏꯆꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯅꯦ ꯃꯧꯗꯨꯒꯤ ꯁꯝ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯎ, ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯐꯅꯤ ꯏꯆꯦ꯫
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯏꯕꯦꯂꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯗꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯔꯨꯝꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯀꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯂꯩꯕ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯣ 이보할수 ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ 이보할수 이베ꯂꯩꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ 이보할ꯅ 마기 누피나 항락리바 와도 하이닝다바 파오라미 따우도리바 타박시다 아예빠 아무 비락가니 강마나 아도 강아가 난 까이도게 하이노 슈음나 라이 거이란 바무기 락람마니 미엠토이나 아도 보냐 아이나 항자리시 까이 마땅이노 하이바 이보할나 nga 사기 시에두기 마짜누 빠도 싱이닝오 라마 부셀레 하이 누피도 마모 이바 밤데 찻키나바 카라 신비유 하이람리바니 아시엘수 얌피람미 미엠토이 이보할기 와도 따바다 샤우닝바 하이바도 오이크리 이보할디 동기 칸다바 미샤가마니 미엠토이디 마기 마뿌로이바나 미기 망나바 타박다 숨 따우바세 벤제다바 하이바도 오이라미 아두디 타박도 방토카도리브라 이보할나 아이부 다저버기에 람람나 락라가 하이리바두다 아이쇼 마땡 빵메게 칼리 따나바 누밋 아마드나 라오 하이도크레 미엠토이수 셀 파네암 삐게 하이라바수냐 아두금노바 빠뿌고다바 타박도 따위라노 까야락노 아이나 하이자키바도 이바니기 동기수 카라칼로 따오리바 타박도 아파바나띠 마두기 마이 소이다나 방락히니 이보할 싹사라 모두 레삐 맴토이기 와도 따바다 사우닝라두나 사리바 싹북함도 랑키바 강아우디 아두고 사우나 하이레이 낭나마 땀뽐바다 아이기 마욕다 들리삐 시카리기노 아이는 따오바 타박다 아슉 얌네 영살리바세 파레 nga시디 nga시 오이리 마카다나 와강 또이레라바디네 낭 윰시 타독도는 샷키바 야가니 팟다바 타박 오이게라 오이로라 마시 아이기 신팜니 낭수 아이시 아마이바마니 강네 강나 레이라키바 나트로 마시다 낭나 와마카 타박이 마타옥다디 와이도 하이람라게 이보할 사우나 토크리 맴토이수 사이리바 싱도 로이친나 마칠다 소리 샘도과 야르라이 미 팟다박이 히닥 레이티 하이바도 쏘미 낭나 따우자리바 타박도기 마이 농마디 방락히니 마탐두다 셈비바 마푸나수 낭부 각낙비로이 나코이군바 까야 레이바시나니 아마이바 아마이비 까야 농마기 밍사 티락리바 팟다바 노이 카라세 레이바나 로이나 싱타레 미나 와락바 ngam드라바디 라이나 와르이 하이나바 레이바니 팟다바 타박다 따우바 낭디 폴로이다 가리 아파바 오이라케 예행바 따레 아shum나 노미도 하우크리 하이나 기박이 마땀기 마tung 인나 이보할 nganta나 하고또나 학상 생독락도나 라이 거이람바다 상가다바 폴람싱도 랑이 ngaihaki matung ibelay sulakladuna mangolda famliba ibohaldu uraduna sangai 이보할 수 이벨레 일락리버도 우라바다 까갓비로이시 피다시다 판비요 이벨레이나 이붕아 아와다 빠까리까리 야우라게네 이세 토요빠 왓빠 야우드레 아이디 이카우부 가위니 이붕아 마우기 샴두가 피마스제뚜가디 시델레이레 이보할나 시오이라디 야라니시 앙앙아니두기 밍도 아묵다 하이비로 이벨레이나 이차니빠기 밍나 뽀이레이 마우두기나 샹누 까위 이보할나 어두디세 라이 코이람바시 하오라기 맴토이 이몽기 통나우두다기 마뿌로이바나 따오리바 싱도 예행라가 마북닝다 칼리 아슉 팟다바니 파시다 까리 눅기 레이루바노 망고시다 따오리바 팟다바 타호이 데수 강디 이홍기 라이닝 타우가 레이람도 만드레다 나우뿌리바 마마 까야기 뿡퉁다 레이리바 앙앙 까야기 타와이 팡이 힝탓 헥다 탓리 마시나 오이람바시 야이 아이는 ngasi 파우가다 이미때 이차 하마다 우바 팡드나 레이리바 밥싱두는 이사다 한질락레니 하이바세 마디 아마tta 강마나티 아도 부이행바 따바니 마뿌 마기 농담세 다생나 막기 셈비바 마뿌 마학나 우비바 막디 오이라바디 팟다바 따우리바 미오이싱 ngasibu nahakna wahil biraw ko asum na 맴토이 마북닝다 칸자리
Ngaihaki matungda lai khoirambassu mapung phana loi. Ibelaisu magi ningba thunglagani khanbada yamna haraujarami. Ibohalna ise haujikti lai khoirambassu loire. Thumse loksinbiu. Aina laisol tawduna piriba thumse ibungodugi ensangda hapiu. Ayeng mauduna yumdagi chatri phauba haptuna pijagadabani. Imauduna yumdagi hek chatkraba matamduda thumse turelda thadabiko. Ibelaina adu ibungo maudi kayam kuinagadi laikhinia thabakse pangthoklaba matungda. Ibohalna ise maudu tha fana karisu leiba ngamloida. Angang anido tapna lapthoknarakani. Masak phaubu ninglakloidabanida. Amana haiba amana taningdaba phorkani. Ibelaina isegi apamase ibungona ngasi thunghanbiba masimong nungaiba laitre. Adu warobadi yadeko silsi kayamuk thamjaramuge. Ibohalna ise sigumba tawbasidi silbu khara budi sawi. Adu lising taradagidi tadana lawi. Adu isegibu kayam lawdoyo. Se lising nipal muktang thambiramu he. Ibelaina sialgi wabu sese lising tarain thoise paiselo. Ichegi apambasu asukwana hona biraga. Thongala sidabo karigi isiena lising nipal khak piruni haigena. Ibohalna yaman kreda ise. Ibelaina karigi yambano paiselo. Sina loibasu na tebongo matungda su lakhidoini. Maudu hek chatkibagane ise nga lairaga laktoini. Apare ngasigidi isi amuk hankrageko. Ibohalsu yamlaba sialsingdo loksinduna nokfe tawna masildasu asumna hairi. Masigumba mise lai khoiramba khara yamna lakladi hat sahi amada ai ningthau oibadi soiroi hairaduna. Asumna numittugi lai khoirambadu loiduna Ibelaisu harau harauni satkribado. Sumna matam kharagi matungdani. Ibelaina ibungo nangdi yasang lakpasida kai satke haino. Poiraina ima ai swai phawdang thugi. Ibelaina yamna thengna hanjailakanuko. Sangnunasu ibung sathokhranu numisu tasilakli. Poirei sangnuna hairiba wadu tarabasu hoi mai hairamdana tumina thoki. Sum lakpada poireibu ubada mamanaba thoiba sarat thengnaduna kaurai. Thoibana itau kai satoino udabasu kuireda. Poireisu sum hangsik langena thoglakpani itau. Saratna adu itau ai khoi pundabasu kuire ngasidi khara pairusidana. Poireina hoya itau kungi lampaksidо oina phamurasi. Sumna poirei thoiba sarat makhoi ahumdo kulgi lampaktuda pul. Pana thengla fawa yumda hanjanda khai makhoi masen nisa khainaduna nungaina laithokli. Asumna sangnu poirei halakpa fana kuina ngaijai. Lakmandabaduda sangnusu tumthakiba khanghaudri. Ibelaisu macha halaktega ngaiba jak nate. Magi thokpa ngantana tungkri. Chak sabadu hek loibaga. Poireisu thengna hanjilakle hairaga saka sadak he phamung kakhatlaga tungki. Sumna poirei hanaga manadaba mawong matau kayaduna matai manau nungsi sanana lairambado potsyamdugi mayaina haujikti matai manaugi marakta achauba ahongba amari oirakhi. Mathangi numini sangnu sungantana haugattuna imungi sairiba singdo loisanjai. Poirei ngarang thengna halakpadugi maramsu hanguba tauda sangnu magi tawfam thokpa thabak singdu tauri. Ibelaisu macha mamaugi oirakliba ahongba singdubu uraga wama fawba haidi mapukningdadi haraujari magi ningba thunglagani haidana. Asumna matam kharadi haujinkri. Poireisu sangnugi masak uningdaba makhon phau taningdaba maram oiraga yunggi makhada ngehakta fawba lainingdi. Nomugi numitni sangnuna ibung yunggi makhada ngehak phau laite nongan badagi kadayo satlino khanghanba nate. Handak ibungna honga iba mawongsa aita sengna khanpham khangde. Aina kari soiba yaukrage. Sumaina sum taurabadi yum panbasi oini haiba thajatri. Aduna aibu yumda haujimak thinbiro. Poireina nangna satkibada ai thingdi. Satkesu sasako nakhong pali natro.
ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯃꯟꯗꯕꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ. ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ. ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯒꯅꯦ ꯑꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ. ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ. ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯟꯊꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ. ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯊꯨꯈꯤꯕꯅ. ꯁꯪꯅꯨꯁꯨ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯤ ꯈꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯑꯣ ꯆꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯟ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ. ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯏꯇꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯇꯦ. ꯆꯣ." ꯁꯪꯅꯨꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯅꯃꯛꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯏꯃꯥꯅ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯕ? ꯐꯩ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯏꯃꯥ." ꯁꯪꯅꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤ. ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ. ꯏꯕꯦꯂꯩꯁꯨ "ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯍꯩꯁꯦ. ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯉꯥ ꯆꯔꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯤꯜꯂꯨꯒꯦ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ." ꯃꯥꯒꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯠꯄ ꯃꯇꯤꯛꯂꯣ. ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯧꯒꯦꯗ ꯉꯝꯕ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅꯤ. ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯕ ꯎꯔꯒ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ. ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯌꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ. ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯕꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ. ꯎꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ. ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯇꯥꯅꯅꯕ. ꯄꯣꯏꯔꯩꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯝꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ. ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯃꯥ? ꯁꯤ ꯇꯥꯅ ꯑꯩ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ?" ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯧꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯊꯤꯔꯨꯔꯦ. ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕꯒ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯃꯥꯗꯤꯅꯦ ꯅꯅꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ." ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ "ꯆꯠꯂꯝꯃꯅꯤ. ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ. ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯒ ꯄꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯗ ꯏꯃꯥ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ. ꯏꯃꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯣ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯇꯧꯔꯨꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ." ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ. ꯆꯠꯂꯨ, ꯏꯃꯧꯗ ꯀꯧꯕꯤꯔꯨꯆꯣ. ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯧ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤꯅꯦ." ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯤꯔꯅꯨ. ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ. ꯏꯃꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕꯤꯔꯣ. ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤꯒꯦ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯏꯕꯦꯂꯩꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯀꯟꯅꯨ ꯏꯄꯣꯠꯅꯤ. ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅꯒ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯤꯁꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯏꯕꯦꯂꯩꯒ ꯍꯦꯛ ꯃꯊꯦꯡꯅꯔꯦꯗꯣ. ꯄꯤꯁꯛꯅ "ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ?" ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯄꯤꯁꯛ, ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯄꯤꯁꯛꯅ "ꯍꯣꯏ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ." ꯏꯕꯦꯂꯩꯁꯨ "ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯏꯕꯣꯍꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯄꯤꯁꯛ, ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯌా ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯃꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ." ꯄꯤꯁꯛꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯐꯤꯗꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯄꯤꯁꯛꯄꯨ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ. ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ "ꯄꯤꯁꯛ, ꯅꯣꯏꯗ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ. ꯅꯪꯒ ꯀꯨꯞꯅ ꯇꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯦ. ꯑꯁ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯏꯕꯣꯍꯜꯁꯦ." ꯄꯤꯁꯛꯅ "ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯣꯖꯥ ꯏꯕꯣꯍꯜꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕꯅꯤ." ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯄꯤꯁꯛꯄꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯄꯤꯁꯛ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯉꯛꯄꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ. ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ "ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯧꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯗꯒꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯁꯛ, ꯅꯪ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯃꯀꯥ ꯐꯣꯡꯉꯛꯀꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯣꯏꯔꯩꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ." ꯄꯤꯁꯛꯅ "ꯍꯣꯏ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗ. ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ." "ꯐꯔꯦ, ꯆꯠꯂꯣ. ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ." ꯄꯤꯁꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯏ. ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ.
macha halak liba du sharu khara lauraga mai ogle thabana ibunga imana sak thiraga thamlam labani nang halak labani na ne ima nani hoida chatluge nani do masangam de haibani bishakshu hoima ado yam koina de laira ko ai ima ga wari shanaga da yam lai hoi hoi ima chatle ko mama machadani yum du da laibo bishak masha sengdokpa loiraduna magi kada sangduna famungduda famduna wakhal sum khalli karamu mano onthokna sungam kreda oza ibolbu aina kayada phana khaluriba aduga madi migi mangna basinba yamna haiba mi hoiramena mashina poloida afawa khak oirakloi idomsa ibelaibu aina ozagi manakta chatlu hairubasidi migi matai manau kaina naba sinbada mateng panglobaga chak manare taurisi ashumna pishak wakhaldu ungduna lai pishak amaiba oirabasu selgi khallaga migi mangnaba thabak taudi thamoi sengna laigi thauram tawi ashumna matam kharagi matungda ibelai hoi khulgi lai harawu matamni kolgi miyam su hairuka nanaba marang taunari ibelai su hairuka nanabani haidana siem saba loiratuna lambida lakpada shakhenbina ise hairuka ba satori bro hoi hairuka roge thoglakpani punna satminarasi nangsu thoglakpa yam phare ithanda satpasu nungaite ashumna shakhenbi ibelai laibung tamna kakhalakpa matamduda ibelai khongpham chahodraduna purakliba laigi hairukto laimaida loin haidokri shakhenbi ibelaina tukhibadu ubada shakhenbigi hairuk adu mafam sana thamlamlaga turiba ibelaibu makut samduna hugatpi ise sopro shakhenbia isegi khongse kainhum tawkhre shairiba hairuk singdo manakta leiramliba mi kharana kungkat piram ibelaina shakhenbia nang hairuk ka jaruro chalo ise de yumda halamlagi kungat pa hairuk sing se amuk laida kat padu nungaitre ai hayeng oina phajjana hairuk se kana balak lage ibelai makhong sigli mayum tamna isau lang nan halai ashumna mayum yauraba matamda machani pa mayum da lairam da badu ubada isau hena langi yum sigi makhada nge hakta phauba lairoi da bani thongoida ai saka amata ashumna pungja kharadi haugjin khibana nungthilgi matamni shaghin bisui isi kaugana sangakli tare imungda sangau shaghin bina isia ngasai di nangdu satkre lagi lai phauga amata tara maroi adugi haige laklini ibelaina kai haikige lai phauda bo shaghin bina mathanda pokpa pari yaurabadi singba singbi haiduna ne punchi sengjal ni jau punchi teli khudong thiba taw haiba lai haiduna phaurakpani ibelaina adudi nungthil matam su oire ibani chatminarase ai phi asengba mata hongdok lokhige nang ni hak thamuko khongsi ju si etaurise ngai haki matung ibelai fi senga mo hongdoktuna sakhenbiga laibung tamna lakminaduna sengdu laimangdu da hairaga khundubu koliba laining thau lairimbi anigi mafamda machani pagi punchi sengjaldu nijare soida ngamdabani ngamdana ba haidana thau nijari ngai hak lairaga lai khoirambadu suloiraduna laibungdagi thoglai sakhenbina ise chalasira ibelaisu hoi chalasi matamduda amaibi hen thoina ibema laigi hairukshi puko haidana ibelaida pirai amaibi haithoina ibelaida yengna nangbunga sai hairuk kaba lakpada hairuk haidoktuna hairuk karamda hankibadu natrane ibelaisu hoi mani isagi pungsi sengjal niba amuk laklibani henthoi ibelaibu hek yengbada khangma ngammi karamba miyoinu haiba aduna ibelaida munna yenglaga shumna hairai henthoi ibema miwoi bai khoise soidaba landaba kanabu laige soire khangadi isana sumthokadabani soire khangna thangjanba khongthangdi poloida awaba taba natana mapuna sungak piba ngamloi thabak ama taudringaida afa fata khangadabani mingonda su soidaba isada su kairoidaba
Masi khana thabak tawgadabani ko. Henthoi na adumna wa nganglingayda masa sebok ama thoglaktuna. Ima ashomda mi ngaina haure sangase hairakpaduda ibe laibu munna yengamlaga amaibi henthoi laibung tamna muk sangkai. Ibe lai maibidugi wadu tabada yamno sauningba haibadu oirami. Sagen bisu ibe laida ngakne yengduna lai. Ibe lai sagen bida onselakduna. Sagen biya ngasi maching laktana na amaibi pururadi wathok sauni. Mana haidubu kaino. Kai sanage haibanida. Makok lai khatpa mi mali ne. Atamna na aingondaga mathong maram khangna paukta ka pirami. Masibu aini I haigalakana ne. Tanaraga masamsi pholuni ko. Sagen bina. Ise pangtada magta selusi. Wow oina lawbirunu. Amukta tapthoksi. Sauranu selasila. Sida sauraga kaidawdoino. Ibe laina. Ay mangonda kari akaiba haikrage haibanida. Mana pirakpa hairuka sabigada banateda. Ibe lai sauna lagi hairukto laktana lanthokre. Sagen bisu ibe laigi mawongdo hainadaba maphaurei. Sakminaba kaubanina themjin jaraklami. Ibe laigi magun yamna munna khangba oirobana sagen bi matung manaudi sakminararoi khalli mapukningda. Ibe laina kana sauroidawribano haibanida amaibi oirambagi phabani natrabadi ibe lai gun khangalamgadabani. Sagen bina ise sauronu se aisu yum yore ayamuk lehorage ko. Ibe laisu hoi hoi lehoro adudina marak tasu hoi lehoro adudi marak to he koiro. Sagen bisu hoi haiduna mayum da sanghore. Ibe laisu mayum yauraduna imungi sairi basingdo loisele. Numit tarak labadu fauba machanupa poireidudi yumda hanjilakpa kauba laiti. Ibe laisu wakhal lamai thok-thoktri. Machani pagi handak honglakliba mawong sida machanupa halakmandabaduda. Thongalda ngaiduna lairingaidani poiraisu yu ngauri halakli. Poiraina kanano aduda lipido lairo natraga miro. Ibe laina noi namani maram mokpa isa halakpa ngairamiba. Poiraina palem nungsibi nasa halakpa ngaibiramdia. Nasaktu yening den he changsilo nang wayam nangang de ko kama helabani nang sak sana na bataw raukse nongan badagi satki baduna kaidabu lairubno khangdi haibanida. Poiraina ima ai sak saning dre ai tumuraki. Sarunu kadai di saning niga sak mahi yolak labanina isari tumuro nang uraga ne ai khoidau se saugat pasum helai. Poirai sumagi kada sangkiduna pothakri. Ibe laisu sakto puthoraktuna matom ta chari. Machagi karisu khanbi baga mamanati. Ashomnana ibohal mayai kadu da fammaga masilda ashumna soli. Isi belaido laki hairambani ne. Aduga laktu sina kaido yaurab chana. Aina tawkiba thawadubu kanadraba jalane. Sialna sialai raktabane. Lai khoirambasu ilak laktre handakti. Isi edu lakladi sial khara paiba ngamgadabani tawrisi. Kanaroi horel ahingdi lai phattaba sanaduna thajilage. Aduga hayeng nongalaga mai laksarani. Si khanduna ibohal ahing nongyaigi matam ngaiduna laikhirami. Magi nopi mem thoisu phamungde hiptuna wakhal khalli. Nahangi nupiduna laglam libado bisak na tharakpani haiba. Bisakti yamna faba angangni. Mana siguma thabak si tawgadaba natiduna khalli. Adubu siguma fataba thabak sida mateng pangli sina karigino. Phari bisak unadaba yadi. Angang anido kaina hanba yadi. Mateng pangdaba yadi. Asi khalaga mem thoisu tumthakirami. Ashumna aying nongyagi matamdo yaurak labada ibohal. Makhoi ingkol matolgi pukri laiba kaubilia hoba aswongba mafamadu tamna lagli. Hairiba mafamase ibo halgidi lai sanafamni. Tenglaba ahingi mising miraukul tadraba tabal na fingaw fana faraba matamduda lai sanaba nungairagani kanna momo nokna ingkol matola domda lagli. Makuttana yen amubiya matche na paiduna purak libado mafam chana laimaida tamduna
masada yepakliba thangdo satoktuna machilda lai fattaba gaubada sijenaba lai shondo shonduna yen amubidugi mangak samdu thangduna leli tarakliba ikheng aduna ibo halna sanariba lai fattabaduda kalami adumna taubadagidi lai fattabi nipido ibo halgi mamangda lepdari ibo halsu taubadaba thawsingdo lai fattabi aduda sinaramlaga ngaihaki matungda imungda sanglaklammi si oirabadi tumurage hayeng mai laksarani hairamlaga nungaina tumba changkhredo mahakti mahangna haikibagi matung inna lai fattabi nupido ibelai hoigi yana khada kanagumbana sienna sanabugum tawi amukna faklang lairibaduda khujinna khotpugumsu hek matawi shumna akiba saptra kaya tawbado ibelai mikap thoglakpada tanjaduda hek thengnaruri taruri ibelaina kanagi mathong huktaba huiga sanglakaba janune sanariba jalo aibu thoklaga yengmana phagadrane ibelai adumna khallingai yumthaktuda nungjreng amuk sairaklibaду tari sidi hui mande tamnariba haibadu oidoinine ise laimugi thawaidu amuk naungna saphonglakliba jala nongda ngankhisanu ai oja ibo hal tanarudaba yadra khalaga ibelai kina tumthakirami lai phatabini pidusu poireigi phamangdabu amuk imungduda koi changlaktuna koi chatuna lai imungduda laining thausu laitaba kuiraba oirabanina lai phatabana irai laina sangmangami nongmata lai duk thaduna koirambasu laiti ibelai migi fatanaba taunaba hotnabada yumgi lai thaumai fau thani khangba nupi nati kulgi lai haraubasu sattayada satlibani thawai tana lai khoiramningduna satpagadi nati shumna poiregi kada mikap thoglakpada uri magi phamang maktada masak masa khangdabi masam isang sangbi nupi ama koi chatuna lairibado poirei masa pumba humang anapi kangli leng lakpa sungamdi masado tumin akibado phathajai asumna ngayak nipido lairamlaga amuk sengmang mangkhirami kadudagi poiraisu fana koina tumba yada kina laiba maram aduna no ngankhiba khanghaudi no ngalaklaba numit asigi numidangi matam bisak phungaduda mai hauribado mamaga famduna wari sanari thabana ibunga ngasai poirei laklambadubu kai hairamino bisakna khangdreima poirei gi khanbada ayam nungaiteda thabana adubu kari matangino magi nipidusu mayumda satkiba kuire haibatai kaidawba yawbugino haibadi khangdene bisakna imana hairibadu sumi kuire satkiba poireisa idomsa ibelaigi hangtakta fattanungda thokhigadra khanbada nungaiti thabana adu mana lakpagi maramdubu shumna laklamlibra kaigino haibadudi mayek sengna hayudana bisakna ibelaina mamangda makhoida laklamba madi poireya tawkhriba thokriba thaudok pumba tammi thabasu haujikti lotuna lairiba aronba wa pumba machani pa bisakta hairege khanna wafam singdo hairei thabana ibelaidi yumsida kaidawba laiba ai thengnaramabadi khangadabani adu ibunga poiregi khallagade nungaitene mamana tawbiribado adubu mama ibelegi khallagadi nangna poiregi mateng pangbase imadi khudong thiba thoklakadra pakhali imagidi isa mathantanido wafam sida nangna khangdaba kaya amasu lotuna lairi bisakna ima karamu wafamnu sengna khanganbiyo aingondasu aduga ibelaida imana saungningisina karino kari thawdok thokibaga laiti thabana ibunga warise nang pokringegi warini warise yamna sangi ngasigidi pothajaro hayeng ima phajjana lebirage bisakna ima yam thengbasu natri warido tadrabadi ai horel tumba yaroiba si liro thabana phare munna taroko ima liragi ibelaise machil manau ahumni nupi ngakta ibelaina yaimani manau nupina tonthoi kaubani ibelai mama nauna kaina khiba
Ibelay mapa tom sauna makoy ohumut sauna na ba wana mama yaudana yoglaki. Ibelay mache layma. Ibelay mache layma do ay di itani. Matam do ay siyong pale. Madugi matong sahi ama layraga. Layma poiray mapa ning tiamda. Luhong lai. Bisak na ima. Wari si ay wakal taba ngamdri. Taba na ibunga. Ima wari makata rakigi. Pajena tathoko ko. Kokti khara ngawgani wari se asuki matik sayet nai. Munna tadra di khangloy. Bisak na hoy ma makata biro. Taba na. Ibelay poglakpadagi yaugsarak labalam chatni. Mina tawba tabakta yam nakalakpa. Matam pumbada mana ta henura ta layba pami. Poiray gi mapase ibelay na yam pamjay. Masya na ningtiyamda laykibaduda ibelay yam chawningki. Mana kanjaba ningtiyamdo fangkidrabada. Aduna maram oiraga niya ibelay gi ningbadudi thongdaba yade khanduna niya masya na tha lepe hek tabada. Masyabu hananaba amaibi aiba matirakpada. Matamduda aygi ima sija nangina nabok yamna haiba amaibi ama oirami. Nabok siga tanaraga niya pochiyam tawduna layma poiray pokpada laykide. Wari si aysu khangde nabok tuna nongma libirambani. Madugi matungda niya pikliba poiray gi khallaga macha sakna nawkon binaba ibelay poiray gi mapa ningtiyamda mamingtagi oina luhongki. Ningamdana sikiba thawai haiba simaktabune thawaidu layrambagi sahumdi adumak saphongi. Matamdudane thawaidu saphonglaktanabani haidana ibelayna laythau tawbinaba layman haimanbadagi nabukna ahalgi matam oirakpaduda adugumba thabakto tawba ngamaroi haibada ibelay saudunane ahaiba amaiba matanaduna thawaidu saphonglaktanaba laygi thauram tawduna loisinki. Patabana kam tenglabe ibelayni. Madugi matung poiray gi mapa su langpayda tabak suba chatkibadagi mayumda hanjelakidre. Hingibra sikribra haibadudi adumak kanana su kungul lirudre. Bisakna ima tabada angakpa fawi. Asuk yamna tawba ngamba hausik phawba hanba layti. Fataba tabak tawbugi lamsidadi. Tabana aduna ibunga ibelay mo masak munna kang maminadi mabu onsinaduna kaya wangang nadabani. Masinani imana poiray gi mateng pangbada nangona soglakani hairiba. Hoy matamduda aygi imasu maralay. Ibelay gi wa lawduna fataba tabak tawribadugi hairurabadi. Bisakna ima ayna di poiray gi mateng panglagi haidana lambi sida khong thangsilure. Kana layjadraba mabu aygi pukminaba inawgumna nungsirure. Tabana imasu poiraybu yam nungsine laykidraba aygi itaduna thamlamba macha oibana ibelayga manaba tanbadagine tawbani. Phare nangna adu yauna lepabanina ima isa sangdunane poiraygi damak lepa haiduni thengnaba taredana lanbu laludrabadi shembiba mapu layri hauksiki oinadi poiray de wafam si hairu kinuko. Bisakna hoima. Tabana phare phare nang su potha jaruro matam su phana yamna thenglamlani ima su potha rurage. Bisak mapukningda khalli maibu fina kuptuna kayam kuina thamba yagani lagi wayal tapcharabasu asengba achumbadudi kanana su lotsinba yaroi. Ashomdana poiray hoidani Saksaba tokladuna magi kada sangna pothanari. Poiray di ngantana tungkre. Pamung hek kakatpaga ibelay fataba wakal kaya khanduna layri. Machegi thawaiduna saphong lakpata arabadi kari oirakani haiduna layri ngay matamduda. Haibaga tawbaga ibelay gi kagi thongnaw mapaduda khujina kanna kholakli. Mani handak tamnarakli basidi laymagi thawaini. Ngasay ibo halna thawaidu lai khoiram thokri phawbadi sieng khara lai sol sonduna imung adu sinba thungna sai thoknaba pirakhibani. Laimagi thawaina mapal thoklakpa ngamdanaba ingkol pumbasu sai thu sinarakpani. Adubu mem thoina ibo halgi manakta lairiba sengdo tuminna lawselaga isham chamba lai sol yaudaba sieng aduna mahut sinjalambani.
Ibelay na purakliba ensang napising adubu lauksinba saraga mapuroiba ibohalga Ibelayga wari sanaringay matang oibana kanasu khangkhidabani. Adum nang ngihak Ibelaygi kagi thongawado khotpa yaba khotlamnaga shap lepkri. Ibelay shor sang no hondoktuna phamung mayaiduda masa tasinduna kina phamaga lairi. Matamaduda makhoigi yumgi thongjaodo shapu kana khongpangna kanna kaurakli. Hantak mukti poirei su tara mali magi kadudagi khaudem lai. Ashumna khaudem lakpadagi akiba sabtra kaya piramadu chap lepkri. Poirei na dikhalli ngarang lakiba fatraba lai fattabado oiramgani haidana. Ashumna ahingdo loi khiduna nong na mapung pha na ngalaklabada poirei nganta hogatuna taugadaba mathau singdo loisinjai. Ibelaysu imungi thabak mayam singdo loisilamlaga phirol loisinduna thorakli. Poireina ima ayuksida kadaida muksa tawrigi. Thabak ama chaluge tawbani sakti thongamdribani nang thokpa kaino thongaga charo. Imana chatoriba sibu kadaidano kai thabak leige. Ai thenge nangi kotha wahang pahang tawbai matamdo natte. Si hairamnaga Ibelay chatkri. Poirei su masa sengdokpa loiraga pisak hoi tamna laklammi. Poireina tabisak leitabro. Thabana tare haima tare haima poireya nang oireya imungda kok sanga uyadro nangbo mitop tawna suri tapamasida lepaga leiribadubo sango nang tabisak saksari pisakna poireya sango saksaраklabro nangbo Saraktriya tapisa ithan na ngairabaduda thongba tandana thongthri aikhoi masu thabak ama chatluni hairamlaga chatkri. Thabana adu oiradi nang tapisa ka chaminaro ai sak hapirake ko. Pisakna lau poirei aisu saba hauda ngai khujam sida leire khulamo yamna haudui janingo hangam ganga thongbane. Poireina as ai tindi hiuleida tapisa tan chanana lakpa haiduna isu haing khenpamdo pukpa masagumna si haina arau sak to saminarami. Sumna sak toklaba matung mayai ka duda pisakka fami. Pisakki kagi faklang duda photo mari manga thelibado poirei yengli adu hangai. Poireina tabisa nupi masak phajaba aniyamaga nipa masak phajaba aniyamaga theliba photo singsibu kanano. Pisakna Karaino nupi laisabi ani sigi photo sidi amana aikhoi mani amadi masak khangdi nupa ani sigi photo sina amadi masak khangde nupa ama khara piktak tawbu sibudine aikhoi gi laikidaba pabani ado aikhoi mada hangsi ima taradi som nong tala o thabasu kaidoragene nangna kauribudubo ima photo sing sibu kana gino Pabaga naminarisibo. Thabana nangi pabaga naminariba photo sida yauriba nipase atai kanasu natte poireibu hekpokpa mapa ningthemni makhoi anisa pakhang oiringaidagi yamna luna tinarakpa marupni aiga photo naminariba masak yamna phajabi nipi sinane ai ita laimani Poirei hek poksaba mama asyeng badumakni. Poirei photo singduda munna yengli. Asuk kuina lairakpasi. Ibelay na poirei gi mafamda apo ko mapagi maramda wa matakpankidi. Poirei na hangasu inti nungay na kumdaba oibana hangluba tawdi. Ngasidi mapa uba fangjabada photo duda mitkupta na yengli. Mabo hek pokpa mamani haibaduda ngaksana na mamagi photo duda amuk munna yengli. Aduga mamitagi mapita na poirei photo singaduda yenglaga kapli. Bisakna poire angang masaya malida kaygino nang nakapidubo se adumayna taw nayama nungaiti lao sida pamulaw poirei mapidu tay toktuna thaba yengna mama mapa ani gi maramda wa kupna hangi. Thabasu haukiba tawdok singdo poiregi mafamda amata khaktana wari pumba haidoklami.
Poirei sauba henman kibana makut kutum tasinduna khasik na khangi. Thabana ibungo Poirei nangi thamoida phauriba nungaitaba pumba inesu loina khangi. Adubu tapthau ibungo saugatkanu. Asauba haibasinane miyoiba aikhoigi punsida achauba mangjaba amani. Poireina tabisha ngarang aidi nganna dum tumi. Aina mikap thoglakpadane aikhoi yumgi yumjau ithongdo khongpakna kanna kaurei. Ibohona lai phataba mu thajilaklabra khangdi. Aina khawdembadagi amuk saplepkribani. Pisak Poireina hairakliwa puma munna tasili. Mamit uisanduna laimi thanduna su kupthana yenglakpa matamdadi mayek singna khangba ngamli. Pisak mamit tapna pangthurakduna sumna hairei. Poirei thawai sidi laikhidraba nangi imagi thawaini. Adubu nangonda sokpadi ngamloi. Phare laitin ongnadana bana jantradu ai sembiragi. Poireina hoi tabisa ngasisi aigi ipok numisu oi. Tabisangni ipok numita lao haibado adugi su punna sembiyo. Hoi laimangda oina semurasi. Asumna numito pisakna Poireigi fanaba sinbiduna tarakadabada sa fatanungda thoglakadaba pumbadagi ngakthokpirami. Poirei su nungthilgi matam oirakpaduda yumda halaklaga imungda thabaksingda loina loisinba loiraduna sakum sangduna sak mai thagatli. Ngaihaki matung sak loiraduna saksa toklaba matung kolek wairam loiselamlaga famungda sangduna hipli. Ibelaidi halakpa kauba laiti. Poirei su thoina ibelai halaktabagi khalluba taudi. Magi tumpham thokpa tumkri. Asumna hapta ama ibelai halaktrabaduda Poirei pisak hoida laktuna pisakka thabagada asumna haijarai. Poireina tabisha aikhoigi ima sabidasu halaktri. Kaida satlino haibasu khangdi. Sap chabi mafamsu hairamdabanina yumduda ithanda leiba matamdadi kiningai oiraba thaudok amata thokti. Ai hokjimak sarong khulda chatlagi lepi. Ai pu pokpa pabagi khungul lirukigi. Tabisaka inegana yumsebu yengsenbiramuko. Ai pabu puraga amuk halakpa ngamba oijagi. Thabana Poirei nangna satkadaba lamse numit ninigi matam sangdoisi. Nathanda nangbu thadokpasu inegi pukning lumdi. Phare nangna satlani leplabadina nang tabisaka punna samino. Pisak loisinaba tawro satpa thengkhini. Pisakna ima nathanda yumsida kamai lehaudoino. Thabana aigidi khallunu ibungo. Nangi nadom cha kauraga laiminaraga loiredana. Pisakna hoi adumna tawrasi ima seksana layuko. Thabasu hoi haiduna seksana layramlage nakhoisu ningthijana satloidana haijarami. Asomdana ibohal mana migi mangnaba fattanaba silubudugi mahaina garino thomambadagi makhongdo sathina soktuna satpa ngamdana lairi. Ibelaisu ibohalna naba pharaklaga lai khoirambina bani haidana ibohal naba pharakpa ngaiba oina ibohalgi mayumda lairami. Machani pa mathanta yumda laihawi haiba kaukhai migi yumduda laithoi. Asumna numit inigi matung Poirei pisakal loinana sarong khul yauraduna ningthemu hangduna lakli. Kulgi mi amada hangbada khulakpa hoida lai haibadagi khulakpagi mayum tamna lai. Khulakpa unaduna ningthemna lairiba kaadu tamna lai. Pisakna ningthem ubada khura ningthem haiduna kawi. Ningthem mana masingi oiba hida kaya siamduna lairami. Kaurakli badu taraduna onthokduna yengai. Lakli makhoi anida. Ningthem sango phida asida phamu nakhoi anidi khulsigi midi mande. Kana no aibu unaba mafamsi tamna laiba. Karamba layongi hidak pami khura de hekta hayu. Pisakna khura ai pisakawi yai khung khuldagi lakpani. Ningthemna yai khung khul palakpaduda ngakni yengli. Lakliwa pisaka Poireigada. Yai khung khuldagi lakpani haiba. Kana agi machahanu nakhoi anidia. Poirei mapira chena mapabu mitkupta khai nungsina yengduna lairi.
비샥나 쿠라가 루나 띠나바 파이렐기 마짜니빠니 아이나 아이기 이마나 타바까위 닝싱 mangamlabra khura ningthe mai thong mamon nokna nungsida itau pairelgi macha oiren hangdia hangang oina koi chen chen nu sanaduna lehobado ngasidi pakhang mapung pharedana aduga yaurak liba ibungo ama sina kana poirai hik hik launa kaptuna machillagi baba nachabu khangdrabro haidana mapabu makhong songna khoiramduna mapada sina konuna kapli 비샥나 쿠라 마학시 아따이 가나수나띠 쿠라나 삐속 삥노 훈독 비람나바 쿠라기 이샤 보이레이두니 닝티엠나 아이 이샤 보이레이니 하이바 아슉 샹라바 마탐체 아이 공굴 가나슬 이르키라바니 nga시디 이짜나 마바이 공굴 이르리바 이바기 붕어 난 이바이 부와로고 누고 이바니 샤부 눅시바디 마이액 망드나 nga시수 타모이드 라이리 si haiduna ningthem machani pa poireibu sena konuna kapli bisaksu mapa machagi nungsiraba matau ubada mapi tana kapli ashumna mapa macha unabagi nungairaba numit ado khuldugi khulakpaduna mayumda saklen chauna senduna harauba phongdokpu oina khulgi miyam punna saklendu saruk yana chaminarami shumna thabum ama faraklabada ashomdana ibohal hoidani Miyam thoina isya nang siyumda hanmana parani khalli aigi nupagi oiriba pibam sidi parakani haiba ai thajatri ma shumana tausaruba fataba thabak singdugi mahaini phanglibasi thaudokse thokdanaba aina kayarak haijakibani sel kharagi damak migi mangnaba silubagi phangjaba papni mihoiba haibase loibang naibang aktani ahal akongi wani kaidawruni hingingayde nungsi sanana laiminaraga loire ka hena ahenba pamlabadi afaba oide haibase aigi nipana oiriba pibam china sakhini laigi wayoldi shorgi nongdamdi tapna laigi wayoldi laigi nongdamdi tappani ise adubu phangdanadi tokloi aina taubana aina phangba haibasidi mayekna tabani isibu kaida nungairige isa imau kaina nabasu sille adudasu nattana ise aiwa makhat aningdre ise ne yum thadok laga fattaba thabakidamak mafam sida leirakliba tha ama pharamlani aigi nipa sida thajaba thamluranu haujikti ibe leina ai nangi pauktak tagena mafam sida lakba natte chial piraga tauba thabakni nangonagi seniraga ai lai khoirambadi nattedana yare wa makhat taraklanu ai amuk hana mafam sida laktu su leitre wafam si hairam laga ibe lai phi kalam laga sauna ibo hal hoigi yum thadokduna mayum tamna laklami yum hek yobaga yum inkhol sitna na leirami imung hek changlakpaga poireigi kada mi ama laibagi mawongduda ibe lai poireigi ka sangakpada shangnu leirambadu ubada ibe laina ikai khangdabiya nangdi mafam sida kaidawramliba shangnuna mafamsi aigi suyumni imana wadu haibagi kari haklaige ikai khangdridi imani aigi inem laimubusu imana hatoklaga nangne ikuboktuda namlai leishalaga imagi lamchatnani ikuboktuna yumase thadoklaga satkribasu ibe laina kariya sintibi nangu manasu aigi sinthaktaga khumbana tikla ibe lai sangnu tamna sangsilaktuna masamdo phoigi hek lambaga 샹누나 이베 라이기 마쿠도 딱 파둔 라이티 샹누나 캉무라낭 힝짜비야 마통다 잉온다 굿하기 핵 떠오르klaba 나쿠도 투디 에캉오 nga시디 ngakpirabani ngasigidi ngakpirabani 샹누 이베 라이부 강인 인톡 람나가 까두드기 샤우나 토키 이베 라이수 마쿠 아두 나라두나 시에나 파이신자라가 마기 까다 또 민나 샹키 famungduda famduna shangnuna ngasi tawrakliba mawong adubu angakpa amaga loinana ungduna famaga lairi matamdi haukiba khanghokdi numita seraklabada shangnu ibelaigi kada sanglaktuna tumduna lairiba ibelaida ising haijali ibelai khangpre khangna haugalai shangnuna haujikpa tumai matamlo hawlo sakse thuna thongla
Natradi nang kaya nungayroi. Ngamoy hayraga hawjingmag. Yumsi thadok laga chatko. Ibelay su hoy may haydi. So liba pirol do hongdok to na hawgat laga. Sakum sang na sak may tagatli. Ngay haki matung sak loira do na sang nubu sak sana na ba. Kaugi hayda na makoy ki katam na lakpada. Sang nu di tum na layrami. Ibelay hawdok ki hayda na hek sang silakpaga. Sang nu kangay lay turai. Ure ibelay na. Pudo na sanglak liba may ngala do na. Lay magi kiningay oiraba masak aduna. Ibelay da onchin do na. Maya singjangum chawng na paliba. Masilman isi segay na nuk do na yanglak liba do. Madu ubada ibelay di wakal tada laymay da wanta kiduna laikri. Burak liba tau yauraba pudo na dugi tau pumba haydok do na. Layriba famung adugi layriba famung dugi kang tol makong adu saglak padagi. Ibelay gi mafi marol may na saglak do na. Matang may na way na saglak padagi. Yung mado hawjikti may na tum na saglak li. Lay magitawaya do na mapaalom dagi. Atsak pa yung madubu ubada. Akiba konsela mada haw na nukli. Mitkuk baduda. Ibelay gi mapunsi su aroy ba oiki. Mani yung sida sangnugi saglo law do na layram liba se atay ka na sunati. Lay magi singam na si krabat hawaya do ni. Adum na ibelay na aroy ba oy krabada. Lay magi taway su layram le na innas chik na layikri. Matam karagi matungda. Pisak boyray ningtem makoy ni yumda halakpada sangnubu su pudo na laklammi. Sangnugi kulsu ningtem na layriba kulsiga tangna na layba kul oibana. Tokiba tawdok pumba ningtem na kanglabada. Mamaw nupigi mayum chatuna ahal lamalda hayjaraga purakibani. Asyum na mayum tam na makoy po na lakpada, yum do may nasak ibigi layram bado ubada, angat po amadi pawi. Pisak na yum dugi oyram liba mawong do ubada, yum si sadri pawadi, makoy da pun na layrura si hay do na. Pun na, pisak hoy da layki. Pisak ki mama taba, makoy pulap yum maduda, haraw lay minaki. Matam ko'y nahalak hidraba ningtem lak le tabada. Makoy kulgi alamal su pisak hoy da lak do na. Ningtem ga haraw nungay na wari kaya sanari. Asyum na na ibohal mana tawjaru ba fatraba tabak ki mahay pangla do na. Matam kara layram laga aroy bay hiptan kay. Ibohal na sana ba loy selam daba lay fataba singa do na. Kulgi miyam da akiya kang pirak labada. Miyam toy na pisak do kaw do na lay taw din taw pang tok do na. Ibohal hoy gi kul do su ing na sik na panki. Asyum na fataba maru fang na mangkrabada. Nungay na po iray isu mapaga haraw na layba pangjaki. Ibelay su yung pam do da aroy bo oy kri haybado. Pisak na laymit tano na yeng badagi kang mangamki. Ibelay gi mataw mangampang tok do na. Yung do su mahaw sagum. Nungay na yay pa na amuk ang nasagat to na pan kredo. Masini, migi mang nabafatta na bataw na badi amuk isadat teksel hanjan do na tukloy. Siyembi ba mapumagi sa irakti kanana sukak pangamloy. Mata nga sida wari si mapung panaloy sinjay. Mayang gimo su kami na fungdok piram. Aroy boy na mayang buwi kong no na kurumjay.